Gereng ya? Gereng ya? Coba. Nah, ini terus. Ini terus. Oh, rupanya cak ini kamu ya. Pokoknya aku dak lagi melok syuting. Bintang Production dak usah. Stop ke. Bel, aduh, Bel, aku salah paham. Aku cuma kawan. Iya. Kurang apa lagi? Kurang apa lagi? Aku sudah duduk dalam sama-sama untuk kau dalam. Kurang apa lagi aku? Sabar, Bella, sabar. Ini cuma kawan aku, Bella. Iya. Sabar, sabar. Berhentilah. Dak usah lagi ya syuting-syuting. Kalau aku marah, Bella, berhentilah. Bintang Production berhentilah. Aku dak lagi melok syuting. Eh, lari dia. Bel, Bel. Kamu, nomor HP kau sudah ku blok. Benny sudah ku blok, Benny ku blok, Benny ku blok. Berhentilah. Berhentilah syuting. Salah paham. Salah paham aku, yo. Nek, kau nak lagi? Nah, ini nomor HP aku. Oh, berarti kau nak minta ajak lagi? Iyo, kau nak ajak syuting lagi.